Mən yerlimə söz vermişəm ki, göydə Allah, yerdə insanların gücü ilə sənə köməklik eləyib, bu evi inşallah tikərik. Mən inanıram ki, mənim sözümü yerə salmarsınız. Bizim yerlimizə kömək eləyərsiniz. Düzdür, kadr talış dilə çəkib. Orada deyir ki, mənə kömək eləyin, mən bu evi tikim. Bir balam var, köçüm o evdə yaşayım. Salam, çımı tolışə bo, çımı tolışə hovon. Çımı rəhmətkiyə pomə Kaspiyə qətə. Mandəsə bı vəziyyəti dılədə, huşmə nıse, sığmə nıse. Bənəşon bıbən, çımı tolışə bon, çımı tolışə hovon, bəmı tikə dəstək bıbən, bəmı tikə komək bıkən. Xəy-səməti az çımi komi bıbəson, çımı tolışə bon. Bə korpə əğılım hese. Zıməsə bəmı komək bıkən ki, az çımi komi bıbəson. Yer bə yer bıkəm ıştə korpə əğıli bı çımi dılədə. Bənəşon imkani dərəcədə bəmı komək bıbən, bəmı dəstək bıbən, bəmı dastə ıştən, çımı tolışə bon, çımı tolışə hovon. Şıməku xahişım hese ki, bəmı komək bıbən, dəştə kəy komi edəm, xahiş kəm şımə. Veyni hissəm ənəm hese, yəni, ənə kupukım hese, xırışım hese, yəni, ğomım hese. Bənəşon kardə bəmı komək bıbən, bəmı dəstək bıbən, bəmı ımi bıkəm, yəni. Xəy-səməti çımi komi edəm, dəşım bı çımi dılədə, ıştə korpə əğıli bınıştım çəy dılədə. Əgər sə mümkün dərəcə komək hese, bəmı komək bıkən, xahiş kardəm şımə. Bə çiçin zu bəbeş ki, bəmı dastə ıştən komək bıkən, çımı tolışə bon, çımı tolışə hovon.